Иацаҳҵоит Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо аҭыԥқәа рҿтәи ҳусура, ақалақь ду Измит, мамзаргьы Қәаџьаели ҳәа ҩ-хьӡык змоу ахь иаҵанакуа аԥсуа қыҭақәа ҳарҭааит. Қәаџьаели ақалақь ахь иаҵанакуа аԥсуа қыҭа Дербент ҳаҟоуп ҳара уажәы. Зашҭаҿы ҳаҟоу Қәаџьаели аԥсуа дернеқ аиҳабы Қардиа Ҳасан иоуп. Иара иаҳзеиҭаиҳәоит Қәаџьаели иаҵанакуа аԥсуа қыҭақәа рҿы инхо, зусҭцәоу, насгьы шаҟа қыҭа аҟоу уҳәа. Коcaeli, Fethiye, Derbent, Maşukiye, Acısu, Tepetarla уҳәа аԥсуа қыҭақәа ыҟоуп. Уажәы ҳара ҳахьгылоу Дербент ду, мамзаргьы Ҳақьемиҭиа ақыҭаҿы аԥсуаа иаҳа ирацәаҩуп. Араҟа ақалақь дуқәа ирзааигәоуп азын аԥсуаа рацәаҩны ихҵәаны уахь ицеит. Уажәы ҳара ҳахьыҟоу Ҳиқьмеҭиа, мамзаргьы Дербент ду ҳәа ҩ-хьӡык змоу ақыҭаҿы инхо аԥсуаа реиҳараҩык Бзыԥқәоуп. Уаҟа инхоит Тәанаа, Арӡынаа, Агәымбақәа, Қапаа, Ҳалуашьаа, Канџьариаа, Ҽыхьчаа, Иорданаа, Џьыџьиԥацәа, урҭ Кардиаа роуп, иара убас инхон Ҭаркьылаагьы, аха уантәи иқәҵхьеит. Ҳиқьмеҭиа инхо ажәлақәа рахьынтә Тәанааи Ҳалуашьааи еиҳауп рҳәоит. Ҳара ишҳарҳәаз ала, Тәанаа Дәрыԥшь ақыҭантәи қәҩык аишьцәа уахь иагеит. Дара уи ақыҭаҿы игылоу аҵла ду аҿы рабиԥара шьҭра зегьы ҭҵааны, ианҵаны аӷәы дыргылт. Ари ақыҭа иалҵыз аишьцәа Тәанаа аспорт азҟазацәа рыхьӡ зху амҩагьы ыҟоуп уа. Сара сышьҭра ахьынтәиааз ҭысҵаан, Аҭарантәи ауп иахьынтәиааз сабдуцәа. Уажәыгьы уаҟа инхоит. Ҳара Џьыџь иԥацәа ҳәа иҳашьҭоуп. Џьыџь иԥацәа Қардиаа роуп. Араҟагьы Ефҭениа, Бычқедере аԥсуа қыҭақәа рҿы ҳажәлантәқәа ыҟоуп. Ҳара ара ҩ-ҭаацәарак ҳауп иҟоу. Сара Аԥсны акырынтә сцахьеит, уаҟагьы сашьцәеи сареи ҳаибабоит. Ҳара араҟагьы уахьынтәи асасцәа ҳадаҳкылоит. 2015 шықәса рзы 28-ҩык аҵаҩцәа Аԥснынтәи иҳаман. Асасааирҭа ҳамоуп. Уаҟа инхон аранацәа рыцны. Сара Аԥсны сатәылауаҩуп, апаспорт сымоуп. Сыҷкәынгьы Аԥсныҟа дцар иҭахуп. Қәаџьаели араион иахьаҵанакуа иҟоу аԥсуа қыҭақәа абра абыржәы сара сахьгылоу сышьҭахь иубарҭоуп, урҭ даара Аԥсны иеиԥшуп. Ари ҳахьыԥшуа иаҳбо аӡиагьы Саԥанџьа ахьӡуп, ҳакәша-мыкәша аԥсабара даара иԥшӡоуп, Аԥсны угәаланаршәоит, уи азыҳәан акәхап араҟа аԥсуаа заангылазгьы. Измит ақалақь иадҳәалоу ақыҭақәа рҿы Кавказ нхыҵынтәи ихҵәаз ахьынхо еиҳа ирацәоуп аԥсуаа ахьынхо аасҭа. Урҭ аҭыԥқәа рҿы инхо ауаа даара рыԥсы рланы иҟоуп. Аԥсуаа 50 ҭӡы инареиҳаны иахьынхо ақыҭа Дербент ду ақалақь иазааигәоуп. Рекономикатә ҭагылазаашьа бзиоуп. Арҭ аҭыԥқәа рҿы атуризм аҿиара амоуп. Уаҟа ҳаргьы атуристцәа зланыҟәырго амашьына хәыҷқәа рыла маҷк аԥсабара ҳдырбеит. Дербент ду инхо аԥсуаа ақалақь дуқәа иахьырзааигәоу азын рынхашьа ақыҭа аасҭа ақалақь нхашьа еиԥшуп. Атуризм ауп еиҳарак хнугагас ирымоу. Насгьы реиҳараҩык ақалақьқәа рахь нхара ицахьеит, аха рабацәа рыҩнқәа аанрыжьӡом. Араҟа аекономикатә ҭагылазаашьа даара ибзиоуп, рынхамҩатә бзазашьа даараӡа иҳаракхеит. Ара иҟоуп атуризм, ааглыхратә фабрикақәа, насгьы ара аҭыԥқәа даара ибзиоуп. Убри аҟынтәи аекономика ҿиоит. Ақыҭа аҩадахьала ашьха туризм ыҟоуп. Араҟа аԥхынгьы аӡынгьы атуризм ыҟоуп, аӡиагьы ыҟоуп. Уигьы атуристцәа аҭаауеит. Зехьынџьарантә атәымуаа рацәаҩны иаауеит. Аԥсуаа аҭыԥқәа рымоуп, урҭ қьерыла ирырҭоит. Апарт-отельқәа рымоуп, урҭгьы атуристцәа рыҩноуп. Атуристцәа ирызку аҩнхәыҷқәа рымоуп, убас атуризм ала рхы ныҟәыргоит. Ҳхы зланыҟәаҳго ҳемеклиуп. Емекли шԥаҳҳәари? Тәанчара шәыҟоуп шәара. Уаанӡа шәхы зланыҟәыжәгоз? Уаанӡа акыр иуан, адына ҟаиҵон. Ticarethane. Ахәаахәҭырҭа. Ахәаахәҭырҭа, абри inşaat, аргылара, malzemeқәа, амаҭәахәқәа. Амаҭәахәқәа, Абетон, аҷымыҟ, ани, ари, ишԥарҳәо, убри идуны алышьвериш меркезк иман. Адепрем аныҟала, адепрем, адгьыл ҵысра аныҟала икаҳаит. Аҿар ыҟоума ари шәқыҭаҿы шәара? Аҿар ыҟоуп, аха зегьы адына, уажәы аҭаҭил ыҟоуп. Аԥсшьара ауп уажәы. Аԥсшьара ыҟоуп, адына, кыр руеит, кыр зымуагьы аҭаҭилқәа рахь ицауеит. Иани ара ахныҟәгара даара иуадаҩӡам. Ара ибзиоуп. Шәынхашьа-шәынҵышьалагьы ибзиоуп, иубарҭоуп. Ибзиоуп, ибзиоуп. Ҳаргьы ҳаҩны нырцәоуп. Даара ихараӡам, аха иахьа ара ҳаибабап ҳҳәан, ара ҳҽеидаҳкылеит. Дербент ду Ҳиқьмеҭи инхо аԥсуаа аԥсшәа здыруа даара имаҷҩуп. Аԥсышәала ицәажәо иаҳбаз егьырҭ аԥсуа қыҭақәа рҟынтәи уаҟа иҭаацәа роу аҭацацәа роуп. Амала, Ҭырқәтәылатәи аԥсуа қыҭақәа зегьы рҿеиԥш, даргьы реибабашьа бзиоуп. Амчыбжь анҵәамҭаз сабшалеи мҽышалеи ҳаибабоит, арахь иаауа рацәаҩхоит. Аԥхын ачарақәа ыҟоуп, ачарақәа рҿы ҳаиқәшәоит. Насгьы цәгьарак аныҟоу ҭелла аигәныҩразы системак ҳамоуп. Усала иҳаҳауеит. Нас изылшоз зегьы рхы агрыжьӡом, аибабара ҳагӡам. Ҳаибабарақәа бзиоуп. Арҭ Ҳасан, сара сыԥшәмеи аншьеи хьшьаԥеи роуп. Ҳаиҭынхацәоуп. Егьырҭ аԥсуаагьы бзиа ҳаибабауеит. Аха аԥсуара маҷк иӡын иҟоуп ара. Ҳабызшәа зымҳәои дареи ҳареи ҳаилатәоуп. Бзианы ҳныҟәибагоит, аха аԥсышәагьы рыздырам. Ара иҟоу ахәыҷы дара еизыҟақәоу еибабоит. Фазла инаскьа-ааскьаны иҟақәоу, фазла еибабара егьысымбеит. Zaten Ҳасан Беи иара ақыҭа имаӡам. Адернеқьқәа, адынақәа шыҳәо, бзиа идырбо, ителефонгьы нгылаӡом. Yani böyle vakit öyle geçiyor. Фазла наскьа-ааскьаны иҟақәоу, фазла иааиуа инеиуа, иа абра иббақәаз дарагьы еизыҟоуп, бзианы еибабоит. Дербент ду Ҳиқьмеҭи инхо аԥсуаа Аԥснынтәи иныхдырҵәаз раԥхьа ихьыӡхыҵыз Кефкен ауп. Аӷбақәа амшын аҟәара инадгыланы иҭарцәны игьежьуан, даргьы уаҟа аҟәара иаақәхон, рхы ахьдырхо рзымдыруа. Кефкен иааит урҭ рҳәоит. Изегьы ҳара ҳабдуцәагьы Кефкен иаазаап. Ус, уи ашьҭахь Быҷк ахь ицеит, итеит, абнақәа рахь ицеит, даара аџьабаа рбеит. Ирхыргаз анцәа аӡәгьы ихиго дҟаимҵааит, абааԥсы, цәгьара. Убрҭқәа даара бзиа, сагьақәиҭымзаргьы, исаҳақәаз рыла даара аџьабаа рбеит. Саб иабду абнақәа ҳашкыдыз, ҳашкыдыз иҳәеит. Нас ҳалбаан, иҳәеит, маҷк аҟьаҟьарҭақәа рҟны ҳалбааны аԥацхақәа ҟаҳҵеит, иҳәеит. Ҳахьыҵатәоу арахәқәа, ауасақәа, ани иареи акы анаҳҵақәангьы ҳаԥсы ааҩаҳган аарлаҳәа, иҳәеит. Убас ҳнеиҩыс-ааиҩысуа ҳаԥсы ныҩаҳгеит, ҳҭаҳчахеит, иҳәеит. Саб рыцҳа ииҳәақәоз. Саб иԥсы ҭазари, 130 ихыҵуан, иԥсы ҭазари уажәы. Сангьы сабгьы ԥсхьеит. Убырҭ ҳанахәыҷқәаз ирҳәақәаз, маҷк издырқәоу рыла, ирчақьқәаз, ирхыргақәаз, ирхыргақәаз, егьиқәаз даара аџьабаақәа рбеит. Арыцҳарақәа ҳхаҳгеит цәгьа, иҳәеит. Ҳабзиахеит уи ашьҭахь аха, иҳәеит. Уи ашьҭахь сара сеиҳабцәа ыҟоуп, сашьцәа еиҳабцәагьы, урҭ андухагьы, иҳәеит, краҳуит, краҳҳәеит, иҳәеит. Ҳабзиахеит аха, иҳәеит, ҳара ҳаныхәыҷыз иаҳбаз аџьабаақәа анцәа ишумырбан, иҳәагәышьон саб рыцҳа. Ақалақь Измит, мамзаргьы Қоџьаели иҟоу аԥсуа дернеқь аиҳабы Ҳасан Қардиа ҳаигеит Қефкен Бабалы ақыҭаҿы ҿыц идыргылаз абаҟа ашҟа. Уи абаҟа Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа 1900 шықәсазы ирзаанагаз атрагедиа ду иасимволуп. Аԥсуаа рымацара ракәӡам, ахҵәара иақәшәаз ажәларқәа зегьы ргәаҟра аныԥшуеит. Ихҵәаз аԥсуаа хыԥхьаӡара рацәала раԥхьа ршьапы адгьыл иахьықәдыргылоз аҭыԥ аҿы абаҟа ду аҟаҵара анрыӡба, анаҩс уи анагӡара рыбзоурахеит Қоџьаели ақалақь ахадареи уатәи аԥсуа дернеқь анапхгареи. Ҳабдуцәа ари атәыла ршьапы ахьықәдыргылаз ҳауаажәлар рзын акрызҵазкуа акәны ҳазхәыцуеит. Убри азоуп абри аҭыԥ аҿы абаҟа аргылара аҭахны изаҳаԥхьаӡазгьы. Раԥхьа ҳаԥы аҩадахьы азеиҭын ҵлақәа реиҭаҳарала ҳалагеит, нас абаҟа аргыларазы Қоџьаели ақалақь ахадара рышҟа аҳәара ҟаҳҵеит. Урҭ азин анҳарҭа, абаҟа аҟаҵара напы ҳаркит, аха иаразнак абаҟа узыргылаӡом. Ҭырқәтәыла азакәанқәа ыҟоуп абаҟақәа рыргылара иазку, урҭ ақәшаҳаҭхароуп. Абаҟақәа рыргылара акультура аминистрра иадҳәалоуп. Ари абаҟа ара аргыларазы адокумент рҭаххеит. Убри азы Османтәи аимпериа аамҭазтәи архив аҟны иԥшаатәхеит. Уи архив аҿы 300 миллион рҟынӡа ахыҵхырҭақәа ҵәахуп. Урҭ рахьынтә 10 миллионк роуп иаарту, егьырҭ аркуп. Акы аԥшаара даара иуадаҩуп. Убри аҟынтә акультура аминистрра иатәу абаҟа аргылара аиҳабы ҳцаны ҳиазҵааит. Ишԥаҟаҳҵари, мҩас иаҳԥшаари ҳәа. Ара иҟоу аҳаԥы аԥсыжырҭақәа, араб бызшәала ирну аҩырақәа зегьы адокумент шьаҭас иаҳҭартә иҟаиҵеит. Нас афотосахьақәа, аҳаԥы анышәынҭрақәа ирну аҩырақәа рыла ишьақәырӷәӷәаны адокументқәа ҟаҳҵеит. Убри ашьҭахь абаҟа аргылара аусбарҭа араҟа абаҟа аргылара иақәшаҳаҭхеит. Ҭырқәтәыла ауаажәларратә хеидкылақәа рзы абиуџьет ыҟоуп. Ақалақь анапхгара убри абиуџьет аҟынтәи иаҳзылырхит аныхтә. Усала ҳалагеит аусура. Инаҳхыз абиуџьет дара иртәуп. Қоџьаели ақалақь анапхгара рҟынтәи азин анроу, уи знапы алакыз апроект аус адуларазы Қоџьаели ауниверситет аҟазара афакультет ашҟа ирырҭеит. Уаҟа аҟазара афакультет алектор, аскульптор, адоцент Џьеиҳәын Қәунақ инапахьы инеит. Иаргьы апроект ҭҵааны аус адулара далагеит. Қоџьаели ақалақь ахадара абаҟа аргыларазы азин аныҟарҵа анаҩс агәыԥ аԥаҳҵеит, архитекторцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа ҳәа злахәыз. Урҭ апроект ҳара иҳарҭеит. Аҭоурых ҭаҳҵаар акәын. Аурыс аҳратәра Кавказ имҩаԥнагоз аибашьра иахҟьаны, ашьхаруа жәларқәа ирхыргаз атрагедиа иацыз ахьаа еилаҳкааит. Убри ахьаа ӷәӷәа зхызгаз аԥҳәыс лхаҿсахьа аазырԥшуа абаҟа аҟаҵара ҳазааит, иагьыҟаҳҵеит. Раԥхьа абаҟа аҟаҵаразы авариантқәа ыҟан, урҭ ирылан Саҭанеи Гәашьа лҭеиҭыԥшгьы. Аха Қефкен анышәынҭрақәа нмыжькәа, алақмар ҳәо акыраамҭа уа иқәыз Елиф Қьецыԥҳа лхаҿсахьаҿ иаангылт. Абри абаҟа аҟара аура змоу абаҟақәа Ҭырқәтәыла мацара акәым, адунеи аҿгьы имаҷуп. Абаҟа аура 8 метрак ыҟоуп, ахьанҭара 6 тоннак ыҟоуп. Аџыр иалхыз аметалқәа еиԥшьны аԥҳәыс лҭеиҭыԥш ҟаҳҵеит. Аҩныҵҟатәи ахәҭа анеибаҳҭа, адәахьы урҭ аметалқәа рыла ихҟьаны еибаҳҭеит. Уи бзианы ҳасаб азутәын, аметалқәа ииашаны еиԥушьар акәын, еиқәыршәатәын, мамзар асҟак иауу, ихьанҭоу шәарҭахон. Аԥшасра, амшын ҵаа уҳәа иаԥырхагахо рацәахон. Ахы дуумзароуп, анапқәа кьаҿымзароуп, акәымзар харантәи ауаҩы илаԥш иаразнак иҵашәоит. Убарҭқәа зегьы гхада еибаҳҭеит, хымз рыла иҟаҵаны ҳаилгеит. Зегьы еиқәышаҳаҭны агәаҟра зхызгаз аԥҳәыс лхаҿсахьа аналырх, Џьеиҳәын Қәунақ иҵаҩцәа ԥшьҩык алихын, 12 метра зыҭуан ҳаракыз аҟазарҭа рыԥшаан, аусура нап адыркит. Ари абаҟа аҟаҵаразы иаԥҵаз агәыԥ сара сеиҳабын, сҵаҩцәа арахьынтә ԥшьҩык аалысхын апроект ҳалагеит. Урҭ аҵаҩцәа сара соуп идзырҵаз, дареи сареи абаҟа ҟаҳҵеит. Ус аҵаҩцәа сыцырхрааны иахьыҟасҵаз џьазшьазгьы ҟалеит, рыгәра шԥоугеи ҳәа. Аха сара еснагь ирасҳәон, ҳҵаҩцәа рыгәра ҳамгозар, ҳус наҟ инҳажьроуп ҳәа. Аҵара зурҵаз уҵаҩцәа рыгәра угозароуп, урҭ роуп аԥхьаҟагьы аус иацызҵо. Елиф Қьецыԥҳа илхаҿсахьаны, усҟан аԥсуа ҳәсақәа агәаҟра ирхыргаз иазку абаҟа харантәи ауаҩы илаԥш иҵашәоит. Уи збарц уахь имҩахыҵуа ҳҭоурых иазхьанарԥшуеит. Ус ала, Ҭырқәтәыла Аԥсны азханаҵарц мҩак изықәлозар ҳәа агәыӷра рымоуп абаҟа ргылара знапы алакыз аԥсуаа. Ҭырқәтәыла Аԥсны азханамҵаӡацт, аха ҳәаала ирзааигәоу аԥсуаа азҿлымҳара рзыҟарҵар, патула ирызныҟәар алшоит. Аԥсны хәыҷуп, аха иҳәынҭқарроуп, Ҭырқәтәылеи иареи еигәылацәоуп. Убри аҟынтәи азхаҵара азҵаара иахәаԥшыргьы ҟалоит, аха уи ус имариаӡам. Ҳара Аԥсны азхаҵара амҩақәа Ҭырқәтәыла ишаҳԥшаара, иҟаҳҵара уҳәа ахықәкқәа ҳамоуп. Абри абаҟа ҳҭоурых иазхьанарԥшуа ҟалозар ҳәагьы ҳгәыӷуеит. Кефкен Бабалы идыргылаз абаҟала инымҵәаӡеит уаҟа иҟарҵарц ирҭаху рыгәҭакқәа. Абаҟа акәша-мыкәша иҵегьы еиҿкааны, уа игылоу аҩны, инеиуа ахьаангыло аԥсшьарҭа ҩнны аҟаҵара уҳәа рыгәҭакқәа рацәоуп. Ҳгәы иҭақәоу зегьы араҟа исзаартуам, ишаҳҭаху иаҳзыҟамҵар акы аԥырхагахар, нас ҳагәра згода? Ари аҭыԥ иагқәоу ҳарҿуп. Иахылаԥшуа ауаа ԥшаатәуп. Араҟа ауаа рхымҩаԥгашьа иахылаԥштәуп. Агәам ахькарыжьуагьы збеит. Уи азин рызымҭо аперсонал ԥшаатәуп, ицқьаӡа иҟазароуп. Уи азын Коџьаели ақалақь ахадара ҳарыҳәарц ҳҭахуп. Ари абаҟа аҳәынҭқаррагьы иргәаԥхеит, ҳауаажәларгьы иргәаԥхеит. Иԥшӡаӡа иҟоуп, аҭыԥ пату ақәаҳҵароуп. Ҳҳәынҭқарра иҳарҭаз ацхырааразы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Кефкен абаҟа ахьдыргылаз иҟоу аԥсуаа амшцәгьеи ахьҭеи ирцәызыхьчоз, аҳаԥы аԥхьа ахҵәара аҭоурых иадҳәало анҵамҭақәа игылоу ирну ҳзеиҭеиҳәеит Коџьаели аԥсуа дернеқь аиҳабы Ҳасан Кардиа. Абри ахҵәара иадҳәалоу адыррақәа узҭо ӷәӷәоуп. Ари Аҟәоуп. Аҟәантәи Самсун, Трабзон, Сҭампыл, Варна, Синоп, Киостенџье реиԥш абаӷәаза ахьыҟаз аӷбақәа ахҵәацәа рыманы иахьаауаз аҭыԥқәа унарбоит. Ари Османтәи архив аҿы иҟоу адыррақәа рыла иаԥҵоуп. Аригьы усоуп, аӷбақәа ианырҭыҵлак ирхыргоз агәаҟра, ачымазарақәа ртәы аҳәоит. Урҭ ара ҳнаҩс иҟоу аҳаԥы иҵатәан. Ара ҳауаажәлар ахьагақәаз, иахьынхо аҭыԥқәагьы ануп, зегьы архив аҟынтәи иаагоуп. Абаҟа аҟаҵаразы закәанла асахьақәагьы ацзароуп. Абнаҟәараҿы иӡхыҵуаз ахәыҷқәа, аҳәса, здунеи зыԥсахыз, еиқәхаз зегьы ҭаҩны Османтәи аамҭа архив аҿы ирацәахеит. Уи ыҟамызҭгьы абаҟа ҳзыргылаӡомызт. Араҟагьы Кавказ нхыҵгьы аахыҵгьы иахьыхдырҵәаз аҭыԥқәа рыхьӡқәа ануп. Урҭ зегьы усҟан еиԥш иҟаӡам. Зҽызыԥсаххьоу аҭыԥхьыӡқәагьы ыҟоуп. Абраҟагьы, ара итәаз ауаа рлахьынҵа, Қьецԥҳа Елиф ападишьаҳ дышнеиԥхьаз уҳәа аҭоурыхтә хҭысқәа ануп. Абыржәы ҳара ҳахьыҟоу Амшын Еиқәа ахықә аҿоуп. Амшын Еиқәа ахықә аҿы абыржә ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы, абрахь ҳашьҭахь ижәбо аҳаԥы 400 000-ҩык аԥсуаа аднакылеит ахҵәара аныҟаз аамҭақәа рзыҳәаны. Урҭ 400 000-ҩык араҟа иаразнакала изтәаӡомызт, еилкаауп, аха аамҭа-аамҭала иаауан, абри аҳаԥы аҽқәа аман рҳәоит, убраҟа инхон, абри аҳаԥы акәын ҩныс гәарас ирымаз. Абраҟоуп Елиф Қьецыԥҳа дааҟәымҵӡакәаны лҵәыуабжьы ахьықәыҩуаз, лыбжьы ахьықәыҩуаз, аҳәынҭқарра, абри Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқаррагьы дахьгәарҭаз абри аҭыԥ аҿоуп. Уажәы ари аҳаԥы уанахәаԥшуа ихәыҷны иубоит, аха аӷбақәа рыла иаауаз ауаа абра иқәхон, ақәа, асы, ахьҭа, уахынла агыгшәыг уҳәа ирцәызыхьчоз рымамкәа. Ари ааҿык змаз ҳаԥын, уажәы аҵлагьы иаҵәахуеит. Насгьы аԥслымӡ иарҭәит азы аҽқәа убаӡом. Аԥхьаҟа араҟагьы аусурақәа мҩаԥаҳгар ҳҭахуп, аҳаԥы рыцқьаны иаарттәуп. Ари аҳаԥы ирацәаҩны ауаа аднакылеит, аха уи аамҭа-аамҭала акәын, ицон ақыҭақәа еиҿыркаауан, амала ара усҟан иҭацәын, аҳаԥада ауаа рхы ахьыҵыркуаз хыбра убаӡомызт. Ахәыҷқәа, аҳәса, зықәра ыҟаз зегьы абра итәан. Абаӷәазақәа рахь изымнеиуаз аӷбақәа ракәын ара иааиуаз. Иԥсыз даара ирацәаҩуп. Ара ԥыҭк иацәхыкны урҭ рнышәынҭрақәа ыҟоуп. Абри аҟәараҿы, абри аҳаԥаҿоуп Елиф Қьецԥҳагьы алақмар ахьылҳәоз. Ара аӷбақәа ирықәҵуаз аԥсуаа рымацара ракәын. Ихырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа идәықәырҵаз, ҳара ҳазҭааз аԥсуаа, егьа гәаҟра рхыргазаргьы, ааигәанӡа ршьапы ақәгылара рцәыуадаҩхазаргьы, уажәшьҭа рхы иақәгәырӷьо иҟоуп. Уи ҿыц дара рҿы инеины избо ауаҩы изы игәыҭгагоуп.